Castlevania, una serie que tuvo un comienzo algo accidentado, pero con el tiempo logró hacerse un hueco en la plataforma de streaming Netflix. La serie tiene algunos elementos destacables, visuales que son memorables, batallas impresionantes, una asombrosa mitología sobre vampiros y demonios, y no tan bueno ciertos momentos de humor algo cuestionables. Sin embargo, a mí en lo personal me llamó mucho la atención los temas principales en la narrativa de cada temporada. La temporada 4 nos habla sobre el sacrificio y el perdón, abordado en varios personajes, siendo este el cierre de casi todas las tramas. La temporada 3 nos habla sobre la confianza y la traición, explorado en los 4 arcos principales. En la segunda temporada se nos muestran pasiones desbordadas, que se reflejan en personajes como Godbram, Drácula y Carmilla. Y por último, la primera temporada, que quizás sea la menos memorable, nos habla sobre la ignorancia y la maldad humana. El año ambientado en la serie 1475, en el que Drácula inicia su invasión sobre Valaquia, corresponde a la época en la que el Imperio Otomano invadió Moldavia y Valaquia, entre el 1462 y el 1483. Durante esta guerra, Vlad Tepes, la figura histórica en la que se inspira el mito de Drácula, luchó contra los otomanos en defensa de esa tierra. Una de las primeras interrogantes que la serie nos plantea es que si las personas tuviesen los conocimientos de la ciencia, serían menos ignorantes. Esta interrogante se ve reflejada nada más comenzar la serie en la conversación que tiene Drácula y Lisa. They won't be peasants anymore if you teach them. They won't live such short, scared lives if they have real medicine. They won't be superstitious if they learn how the world really works. Why should I do that? To make the world better. Start with me. And I'll start with you. Se deja convencer por Lisa y decide ayudarla a mejorar las cosas. Tienen una relación, un hijo, y él decide, motivado por ella, a explorar el mundo como un hombre mortal y tratar de entender a los seres humanos. Todo esto se ve lamentablemente truncado cuando la Inquisición apresa a Lisa Tepes y la acusa de brujería, aunque en realidad solo se desempeñaba como un médico y utilizaba la ciencia. Algo que se debe destacar es que hay mucho mito negro alrededor de la Edad Media. La Inquisición, una organización eclesiástica que surge para dar caza a paganos y defender la fe cristiana, nunca tuvo tanto impacto en Europa del Este como lo tuvo en otras partes de Europa y América. Por otro lado, la cacería de brujas sí se llevó a cabo contra muchas mujeres acusadas de practicar artes diabólicas, siendo este cualquier tipo de medicina tribal o esotérica. Algunos hombres también fueron acusados de brujería, pero en su mayoría las mujeres fueron las mayores víctimas de esa persecución, ya que eran consideradas como seres más susceptibles al pecado y la traición. Los inquisidores en muchos casos no llevaban a cabo las ejecuciones, ya que la histeria colectiva y los años de influencia a través de la iglesia hacían que los mismos ciudadanos juzgaran y castigaran a las acusadas. Volviendo a la serie, Lisa es apresada debido a que fue delatada por las mismas personas a las que atendía. Es juzgada y condenada a la hoguera, causando la ira de Drácula. Esto desató una guerra a gran escala en todo Valaquia. Lo que me pareció más curioso cuando vi esta temporada es que casi todos los personajes humanos en ella, a excepción de los protagonistas, son reflejados como personas crueles y supersticiosas, y aunque a su vez son las víctimas y causantes de la historia. Esto se ve múltiples veces en la primera temporada. 4 personas en una taberna hablando acerca de cómo los que tienen más merecen morir y atacando a un hombre que ni conocen solo por superstición. Una ciudad que se reúne en la quema de una mujer inocente y que luego, un año después, celebran ese día. Una población llena de desconfianza hacia unas personas que solo quieren ayudarlos. De esta forma, la serie abre otra interrogante. ¿Los seres humanos son buenos o malos por naturaleza? Este interrogante ha sido de interés para muchos académicos a lo largo de la historia. El filósofo inglés Hobbes plantea la idea de que el hombre es un lobo para el hombre, definiendo de esta forma que la naturaleza humana es la de hacer daño al prójimo. Kant refuerza esta creencia explicando que el hombre en su estado natural busca la guerra, pero se esfuerza en buscar la paz solo para poder vivir en comunidad. Sin embargo, también tenemos el punto de vista de Rousseau, quien nos plantea que el hombre nace bueno, pero es la sociedad la que lo corrompe. Esta idea es apoyada por Marx, quien advierte que la forma de pensar humana está sugestionada por factores externos.
Castlevania nos muestra esto en varios personajes. Trevor Belmont viene de una estirpe de cazadores de demonios que defendían Valaquia, pero fueron acusados falsamente por la iglesia de hacer brujería, y las mismas personas a las que defendían destruyeron su hogar. Él es el último de su familia, y eso lo volvió a alguien cínico que intenta ser indiferente al sufrimiento ajeno, pero termina por cruzarse con un grupo al que puede sentirse identificado. Los oráculos en la historia son personas que se dedican a la recopilación de la historia y las costumbres de forma oral y ayudan a los ciudadanos cuando están en situaciones de peligro. Sin embargo, este grupo recibe mucho rechazo por los ciudadanos, motivados por la iglesia, ya que son considerados como herejes y paganos. Estos prejuicios acumulados hacen que estén a punto de ser atacados por una turba, pero sin embargo toman la decisión de seguir adelante con su misión sin importar sus consecuencias. A war for the soul of our people. Because if we truly are the sort of people who will kill one another at the behest of a madman's fantasies, then perhaps it is right and proper that things from hell should rise up to wipe us out. It's time for those of us who fight that war to stand up and be responsible, Trevor Belmont. Otro caso interesante es el de Isaac, un hombre que ha sufrido lo peor de la raza humana y ha sido apartado de la sociedad. Por esta razón decide ayudar a Drácula con su exterminio. Su visión es que el ser humano es cruel, prejuicioso y traicionero, pero a través de sus viajes va conociendo a diferentes personas que lo hacen reconsiderar sus creencias. Un regalo y una sonrisa, una conversación sincera, un acto noble y por último, una alternativa. The human race is poisonous and corrupt and should be wiped off the world. And yet yesterday, a man gave you a gift and made a joke. But all you really remember is the port authority trying to run you and your beasties out of town. Do you deny our species is cruel, Captain? En mi punto de vista, la noción de un hombre malo por naturaleza es una justificación descarada hacia los actos egoístas. Es justificar la injusticia y disfrazarla de naturaleza. Es decir, que simplemente no se puede hacer nada. Tengo la creencia de que los seres humanos llegamos al mundo como un lienzo en blanco, y son la crianza y las vivencias aquellas que nos van forjando. No existen dos personas 100% iguales, aunque vengan de la misma familia. Y son esas diferencias las que nos hacen hacer actos de maldad. Y sí, pero también son aquellas las que nos hacen ser capaces de sacrificar todo por alguien. La temporada 4 y final de Castlevania ya está disponible en Netflix. Sin duda es una serie que puedo recomendar a todos aquellos que quieran pasar un buen rato viendo algo. Quizás no sea la serie con la trama más compleja o la historia más atrapante, pero sin duda tiene planteamientos como mínimo muy interesantes. Do you deny our species is cruel, Captain? No. I've been cruel. It's a cruel world. Maybe we do all deserve to die, but maybe we could be better too. If you kill us all, you end human cruelty, yes, but you end human kindness too. No more jokes, no more gifts, no more surprises. Why would a man with all your fantastic knowledge not use it to teach people how to be kind? What could your rule be like if you just taught people? I would like more water.